Nyob zoo kuv cov kwv tij nyiam yug qaib, kuv thaij kuv tus qaib no peb saib. Tus qaib no ib tug qaib uas ntaus cev na, txuam qaib Nyab Laj los, ces tov kom ua qaib tuab na, nqaij tuab txha tuab nqaij loj. Tus qaib no tam sim no xwb, qaib uas raug lub 4 hlis thaj tsam li vas thib 15 ntawd, tam sim no tus qaib yog uas 9 phaus 8. Tus qaib kuj loj kawg, tu siab tias tus qaib tsis siab heev, xav kom tus qaib siab tshaj no. Qaib mos xwb kuv muab pav kaus dhia li 10 nas this nrog ib tug khub tas ces kuv coj mus ntaus, coj mus xob nrog li ib tug uas 42, tus 42 kuj tsis yog cov 42 keej keej, yog qaib laus lawm tab sis mas qaib pw xyoo, ces tus 42 kuj mus tsis taus thiab. Sawv daws kuj pom tias tus qaib no yuav yog ib tug qaib uas keej thiab no, cia saib tom ntej no rov qab muab xob saib nws zoo li cas. Qaib loj, 9 phaus 8 na. Muab xob lawv tus 42, lawv tus 42 tau siab tiam sis lawv tus 42 ib nyuag nyiam zog, tus 42 yog uas 9 phaus 4, tus no 9 phaus 8. 42 tau siab, tiam sis mas ntaus tag ib dej xwb ces tus 42 mus tsis tau lawm ces lawv tsis kam xob lawm. Qaib mos mos xwb, qaib ntaus cev, ntaus nraub qaum na. Luam zoo zoo khawm ces ntaus nraub qaum xwb na. Cia siab tias yuav tau coj mus ua si thiab, tiam sis mas xiam qhov tias hnub nyoog mos heev, yog yuav mus ua si nrog kuv cov kwv nram Texas no ces tus qaib no yuav tsis tau hnub nyoog, rau qhov nrog Nyab Laj lawv tsis ntaus qaib 41 ib zaug li, lawv ntaus qaib 42 nkaus nkaus xwb. Zoo siab ntsib peb li no xwb cov kwv tij, mam sib ntsib dua.